170 o erwe sydd i fferm Hendren Nantcyll. Mae Arwyn Williams yn cadw 5 ar 20 o fichod magu a thia 500 o ddefed. Da ni wedi bod yn samplo pridd ar y ffarm a da ni wneud rhyw brosiect efo'r Slyri bugs. Da ni wedi penderfynu gwneud y cynllun yma mwyn gwneud mwy o werth o'r Slyri sydd ar y ffarm a trio arbed arian yn y pen draw. Mae'n newid y fferm achos da ni'n cael mwy o werth o'r Slyri ac arbed arian a gobeithio wneud y fferm yn fwy effeithlon yn y pen draw. Un sydd wedi bod y gymorth i Arwyn yw Gethin Evans o Edas. Dyn ni wedi bod yn gwneud cynllun maetholion ar y fferm yma i gweld beth sydd ar y cie o rhan nitrogen, potash a phosphate, a hefyd edrych arno ffordd mae'r Slyri wedi cael ei gwella trwy'r triniaeth biolegol sydd wedi cael ei rhoi ar y Slyri. A rhwng hynny gyd, ni wedi gwneud plan ar ffordd i tia un arbed arian a 2 gwneud y mwyaf dyn ni galler allan o'r cnydau sydd ar y ffarm ac o'r maetholion o carffosiaeth y gwartheg. Mae'r ffermwyr yn gallu arbed arian os maen nhw'n cael yr cynnyrch mwyaf posib allan o'r tir a wedyn dim gorfod prynu mewn dwysfwyd yn ystod y geia. Mae'r arbedion arian i cael ei gwneud fyna a fi'n siŵr bod dim un ffarmwr eisiau fod yn yr un sefyllfa a llynef efo diffyg bwyd yn ystod y geia. Ar ôl gwneud y cynllun, o'n i wedi darganfod bod modd newid sut math o fertiliser o'n i rhoi arno'r cie ar ôl y Slyri. Oherwydd o'n i'n rhoi o dimyser P's and K's ar y cie, o'n i'n arbed rhywbeth yn y marcio tua 10 pint y cyfer ar y cie silage trwy newid faint a sut math o fertiliser allan o bag o'n i'n rhoi i'r cie hynny. Mae Hendren Nantcyll yn un o 28 o ffermydd arddangos sydd gan gyswllt Ffermio. Felly, sut maen nhw'n darganfod pa brosiect i ddatblygu ar y fferm? Fel arfer, mae bob dim yn dechrau rhwng dod yma i drafod pethau hefo Arwyn, mynd trwy'r opsiynau, o bosib edrych ar lle sydd angen i'w gryfhau fewn y busnes. Mae Arwyn dod fyny efo syniadau fel arfer, a digwydd bod y tro yma, Slyri di'r pwnc. Gathon ni ymgynghorydd allan yma i drafod pethau ac i destio'r Slyri a mynd â pethau ymlaen o hynny. Unrhyw un sydd â diddordeb cael cynllun rheoli maeth yna a testio Slyri o fewn hynny. Mae yna grant 80% ar gael trwy Cyswllt Ffermio i gael ymgynghorydd allan i destio'r pridd ac i fynd drwy'r samplau gyda nhw. So ni'n cynghori rhywun yn fewn i ddefnyddio'r Slyri bugs i gael llai o waith cymysgu ar y Slyri a mae o fwy o nutrients yn y Slyri mwyn gwella'r pridd a gwella y glaswellt a gwella'r stoc yn y pen draw, swn i'n dweud.